Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ti manzèl, ou lété vréman tré bèl. Ton shové koulèr larkansièl, ton lizié i briy konm solèy. Wi, ma demann aou. Patrick, kosa ou antrinn fé la ? Tronçonn in pé la viann la. Ou antrinn tronçonn la viann ? Ouais. Hein, sa sé kèl morso viann sa ? Kot alonzé. Ah, sé sa son kot alonzé la, alor, ouais, son famé kot alonzé la, alor. Hein, é sa fé out spésialité sa ? Hein ? Sa fé in ti roti. Koman sa ? Sa fé in ti roti. In ti roti kot alonzé. Ben ouais. Hein, dakor alor, hein. É la ou li lé pa asé alonzé, fo alonz ali ankor, fo koup ali ankor. Ah oui, fo pa lé tro épé. Fo pa tro épé. Hein, é sa sé kèl morso dan le koshon sa ? Le kot. Le kot sa ? Ouais. Ah bon alor, dakor. Alor, an fèt sé lé kot la, la pa koup tout, la lès tout alonzé. Ben. Hein ? Donk sé pou sa sé lé gran kot. Hein ? Voilà. Ouais, ouais. Donk, mé la, gout sa talèr alor. Oui. Anfin, nou va oir talèr tout au long de l'émission. Oui. Hein ? Mé sa va, bon, la, moin, i paré ke néna dot zafèr fé kui aswar la. Ouais. Shéri dou, zordi mi vé marié avèk ou. Pou la vi é pou touzour. Viv, viv la marié. Hein ? Toto, koman sa va ? Ah, sa va. I paré ke sé ou ki fé la kuizine aswar la ? Pa ditou, mé lé touzour avèk le bann dalon. Bann dalon la, banna. Sé bann zabitié. Sèt fin d'ané la, sa fé bonpé la kuizine, hein ? On va dir sa, sa fé plézir d'èt touzour dan sèt émision é partisipé. Dan le fé, hein, touzour dan le fé. Fé nou malbar. Nou yèm sa. Yèm sa, hein, ouais. De fé, sé nout pasion. Ah, kosa sa fé aswar la ? Sa fé in ti rougay la mori, in ti bouyon brèd. Ti frikasé brèd. Frikasé brèd ? Ben, sa lé bon pou le soir, sa. Ti brèd, brèd shooting ? Brèd zardin. Ah, brèd, brèd, pa ti koupé dan le zardin, la, alor. Mé ma pa di isi, dan le tout, dan le zardin, le brèd, le piman, é dan la mizik, dan la manzé, dan tout. Tout, dan tout, hein. Sa, sé landroi idéal. I fo demoun i vien souvan. Ouais, ouais, ouais. I paré, ben, na pa la mori, la, sé vré, mé la mori. Ah, ben oui, la mori lé déza préparé. Ah, ou fine komans prépar mori ou la, ou la émièt ali la, alor ? Ah oui, la fine. Hein, ou la pran la ke la mori ? Ben, la, li fine préparé, zis pou frit ali. Fé frit ali, pou fé in ti rougay avèk. Voilà. Hein. Mé pa tousèl, parske na Calix osi. Ah, ben sa, sé le... Calix, koman i lé ? Ben, sa va, sa va, ouais, ben. Nou lé dan le edge, sétadir ke a la limit ant le jour é la nuit. Ah, le jour é la nuit, i apèl koman, i apèl ? Le edge an anglé, kan ou lé a la limit ant lé dé, sé le edge. Ah, ben, mi aprann in pé anglé, moin, la, alor. Parèy, moin. In ti kou anglé, ben, zis a la limit, la, ben. Ouais, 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 le crépuscule, la. Le crépuscule. Apré, brèd, ni pran brèd zardin, gard brèd anlèr, partou si la kaz, la. Ah ouais, brèd mouroum laba, zavoka anlèr laba, tout sa. Na tout isi. Hein, ben. Apré, aswar, avèk Patrick, kisa fé, ben, Patrick, kisa fé le zafèr. Ah, moin komi zordi, moin. Ah, ou komi ? In ti kou d'min dèrièr, mi alim dofé, mi sa rod brèd dan zardin, piman, mi amenn. Ah, dakor. Solman nou atann Atouman. Atouman, Atouman, le prinsipal zafèr, pé Atouman, la. Ah, dakor, Atouman. I paré ke Atouman, sa amenn koi ? Amenn dé, troi ti morso lézine. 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 Ti soté lézine. Soté lézine avèk légim. Ouais, ouais. Ben, lété prévi konmsa. Mintnan, nou va oir in instan. Nou va oir ziska la fin si tout lé tenu, parske nou va donn aou le konpléman d'informasion. Dakor. Donk, ben, nou dizé ke zordi, nou néna du pork alonzé, anfin, lé kot alonzé, roti, mori, rougay. In ti rougay la mori, in ti brèd, parske Toto, brèd. Brèd a Toto, hein, oui, oui, brèd, hein. Frikasé, frikasé. In ti frikasé, hein. Frikasé. Atouman, li vien avèk lézine. Avèk lézine. Avèk poison, nou va fé in ti poison lézine osi. In ti poison lézine, hein. Apré, nou komans avèk in ti poison la. Soi nou va fé soté, ou soi nou va fé in ti kari kréol, konm i di. Dakor, dakor, dakor. Apré, nou nora dé ti boit Soleil Réunion, ariko roz, sa, la, sa, i sap pa, sa. Lé bon, alor. Ok, alor. Ok, alor, ben, nou kontinié. Kontinié. Hein ? An atandan, Atouman i ariv, parske li pé pa arivé, hein. Atouman pé pa arivé, ben, li na marmay koméla, i fo, ben, marmay, i fo mèt dan loto, mèt le sièz bébé, tout. Ben oui. Non, mé an plis, sé vré. Ben, la vérité, ben, mé, hey, Kanal Austral, nou marsh pa monté isi, non ? Non, nou marsh pa monté. Tout lé bon. Ah, nou koné gro kouto. Mé lé pa grav, in. Lé pa grav, alor. Mé oui. Abitié, in, kan nou lé momon, nou fé ke manzé pou marmay, donk lé abitié. Voilà, nou prépar lo repa. Ba oui, in ti koukou à mes six enfants et mes 13 petits-enfants. 13 petits-enfants. Coucou. Oui. É bin, bann marmay la bien travay. Oui. Merci. Ankor in ti koukou à fèr ? Ah, un petit coucou à ma famille, mes frères, mes sœurs et ma mère. D'accord. Et aussi à mon copain. Lé bon. É la, Calix sa mèt zot pou mèt lay. Pa Calix, sé Toto sa mèt zot mèt lay la, in ? Non, sé nou la demandé, in. Zot la demandé, in ? Sé nou la demandé. É ou koné zistoir lay la ? Non, li marié pa, mi koné sa, non, vié fi, rès vié fi, non. Toto, Toto, sa ésplik aou, Toto. Non, mé sé pa zistoir lay la. Sé in zistoir la dsi ? Bin, sé in zistoir. Kan li donn sa bal, li donn in fi pou plis lay, li di plis touzour lay, in. Sa bann fi, kan lé koté lé paran. Ah, li di plis touzour lay. Lé paran, lé zot. In, lé paran, bon, i vé dir, moin, mintnan, konm la, bann fi la fine ariv parèy bann garson, in. Oui, mintnan, a partir moin plis lay. Ma konpri. La, sélibatèr, lé bon. Sa fé revnir out lo por, alor. Oui. Regard, luil, é, ou pé mèt in ti pé zafèr dan luil la, rien ditou. Non, pou linstan, rien. Voilà. Donk, ou la vi kat piman konmsa dedan, in. La, sé bon, pa rien, la, in. Non, pou linstan, non. Apré, talèr, ou asézone. Oui. Ah bon. É sa, lé dir, mé tann sa, konmsa. Ah, si, sa fé mié, konmsa. Ah, bon, pa tro tan, sa, in. Bon. Ou va bien alé fé revnir son viann, mèt pa rien dedan. Bin oui. In ? Konm touzour, konmsa mèm. Konmsa mèm, sa ? Pou rouzi. La pa, konm mi di, la kuizine, sé kékshoz, tout lo moun i fé a sa fason. É apré, lo rézilta, fo lé kui, manz. Bin voilà. Ou voi ? Ouais. É la, kosa ou fé zoignon la ? Bin, i fo avoir plis de pti zoignon. Apré, ou mèt la mori. Ou gard la mori, in ? Ouais. Bon. Apré, moin, ou gard la mori, moin, in ? Ah oui. Bin, kari dan fanm banois. Kari dan fanm banois, la, sa. Sa, sé bien, in. Ouais. Alor, Christian, ou fé solis osi ? Alor ke banna té kuiziné lot koté laba, ah, ou té fé solis isi ? Shakinn son travay. Shakinn son travay, la. É la kuizine pa bon pou ou ? Non, non, zoignon pa bon. Apré, mi plèr. Ah, zoignon pa bon, in ? Zoignon i fé plèr lé zié, oubien i abim kord gitar ? Bin, i fé abim, i abim osi. Kord gitar, bin. Solman, zis an kouran, lé pa agréab. Ah, bin, ou zoué avèk in gitar éléktrik, atèr la, dan in karo d'boi. Ah, moin poz pou mon dé kamarad Sin-Lé, la. Dé kamarad Sin-Pièr ? Sin-Lé. Sin-Lé, ah, ou sort Sin-Lé, ou ? Bon, Pierrot. Ouais, Pierrot, ouais. É kosa ou fé Sin-Lé laba ? Bin, la fèt. Gard sa laba. Ou di, ou plant in pé maï ? Bin, maï tout. Maï i pous bien Sin-Lé ? Ah, sa va. Hein. Pou linstan, apré la pli. Ah bon, é konbien d'tan i fo pou gingn in maï ? Oté, mi komans mèm. Ah, komans mèm, alor, pou komans, bien. Lé bon, alor, kan maï va, soi fine ariv a matirité, di amoin, alor. Ba oui, mé na mèm dé pou osi. Lé bon, alor, na fé griyé. Na fé bann, parèy bann Zamérikin, hein. Bin. Bin, nou va manz maï o diné. A la brèz. A la brèz. Konmsa, ouais, nout mésyé, la, li sort laba Sin-Lé, la, hein. Hein, Christian ? Oui, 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 oui. Mésyé Dany, Dany M. La mèm, mèm, Dany M, touzour dan la plas. Dany M, touzour dan la plas. Ba, la mèm, kan nou fé in ti tour, kan banna fé in ti pé la kuizine. Hein. Kosa i fé aswar la, kèk kari manz nou, la. Bin, ou la pa antandi la, banna la fé in roti de kot alonzé, rougay la mori, é na in lézine, mé lo lézine pankor arivé. Ouais. Atann mèm, atann alor, fo atann alor, ouais. Hein ? Tard pa i ariv, non ? Tard pa i ariv. Ba, pétèt touzour dan lanbians. Ba, bin, zot té touzour dan lanbians avèk mésyé Kanal Austral. Nou, sa la arivé, fé kui. Ba ouais. Si sa la pa arivé, fé kui pa, mèm si la fine di, hein. Ba ouais, isi la, La Rényon, la poin isi pou Kanal Austral, la poin, i égzis pa. I égzis pa ? Ba, alor, mèm mèt moun kréol La Rényon, mizisien tout anlèr. Ah bon ? Ba, mèt tout anlèr. Ou la komansé an kèl ané, ou ? An 98. Ou la komansé an 98 ? Bin, apré, lalbom la sorti an 2013. É 2013, kan sorti promié télé, ou ni voir kisa, télé ? Kanal Austral. Alor, fé in ti big up osi, Kanal Austral, in. Voilà, mi rapèl, la, otan k'in pé pli jenn. Pli jenn, la vièyi in ti pé. Bin, an 2013, in. 2013, ouais, ouais. Sa fé kan mèm 7 an, in, déza, in. 7 an, ba oui, sa va vit, in. Dopi 7 an dan la mizik, la, in. Ouais, kontinié, mèm in ti pé dir é travay. Konm di banna, ti pa, ti pa arivé. In, out albom, i apèl koman, la, aktièlman ? Koman la fé. Koman la fé. Ba. Mé sé in morso, sa, non ? Koman la fé, la ? Ouais, koman la fé, sé in morso, parl in pé la vi lontan, la vi koméla, bin. Par kont, lo morso ou yèm bien dan lalbom la, sé Ma Prinsès. Ma Prinsès. Koman i fé sa an a capella ? Lamour ke mi néna pou ou, ma prinsès, toué la mèt amoin dan la détrès. Tou lé parti san dir amoin rien. Astèr zordi ti vien rod amoin. Malérèzman, mon kèr lé déza pri. Moin la di aèl, plèr pa mon ti kafrine. Malérèzman, mon kèr lé déza pri. Moin la di aèl, plèr pa mon ti kafrine. Malérèzman, mon kèr lé déza pri. Moin la di aèl, plèr pa mon ti kafrine. Lé bon, lé bon, lé bon. Ankor in morso lamour. Bin, lamour, pa touzour lamour. In, pa touzour lamour. É, mi sa oir banna antrinn fé la kuizine, ouais, lé bon, inkièt pa, touzour la mèm, nou. Apré, nou retourn in instan, alor. Bin, lé bon, inkièt pa. Mé ou kuizine pa, ou, donk ? Ah, moin, mi yèm pa tro. Ou yèm pa tro la kuizine, ou, alor ? Non, si, mi yèm la kuizine, mé pa tro lodèr la fimé, mi yèm pa tro. Ah, lodèr la fimé, pa bon. Bin. In, lé bon, apré, kan ou rant kaz le soir, ou san lodèr la fimé. Non, pa késtion sa. In pé sinizit, mi vé dir, koi, lodèr, sa fé, bin, fatig in ti pé la, sa fé la. Mé bon, alor, é sinon, sa, lé touzour la mèm, mésyé Jean-Claude. Lé bon, alor. Moin la trouv aou ti manzèl, ou lété vréman tré bèl. Ton shové koulèr larkansièl, ton lizié i briy konm solèy. Wi, ma demann aou, kafrine shéri dou, zordi mi vé marié avèk ou. Pou la vi é pou touzour. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité. Nout amour sera sinsèr. Dan la joi é la gété. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité. Nout amour sera sinsèr. Dan la joi é la gété. Je veux te dire que je t'aime comme un poète. La vie que je veux pour nous, le bonheur et notre amour. Je veux te dire que je t'aime comme un poème. La vie que je veux pour nous, le bonheur, la sérénité. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité, nout amour sera sinsèr. Dan la joi é la gété. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité, nout amour sera sinsèr. Dan la joi é la gété, je veux te dire que je t'aime comme un poème. La vie que je veux pour nous, le bonheur, la sérénité. Je veux te dire que je t'aime comme un poème. La vie que je veux pour nous, le bonheur, la sérénité. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité, nout amour sera sinsèr. Dan la joi é la gété. Viv, viv la marié. Viv la marié. Dan la sérénité, nout Notre amour sera sincère dans la joie et la gaieté. Vive, vive la mariée. Vive la mariée. Dans la sérénité. Notre amour sera sincère dans la joie et la gaieté. La, tout sa dan lo fé, la. Ah, lo poiv isi, oui. Lo sèl, pankor ? Lo sèl, nou va mèt in ti pé pou linstan. Ouais. Talèr, nou fé la mèt. Gard koman li mèt sa. Toto, ou la vi koman li mèt poiv la, té ? Hein ? Li fé la priyèr, mon frèr. Li fé la priyèr, li mèt poiv. Moin, mi domann Patrick, moin, akoz li la gar son loto déor. Hein. Son loto lé garé déor. Oui, son loto lé garé déor. Akoz sa ? Déor. Mi koné pa, moin. Dabitid, li gard dedan, li, non ? Dabitid, la, li promié, li pran la plas o fon laba, mé la, mi sé pa kosa la arivé, la. Li la pèr lafèr, pétèt, non ? Pétèt li la pèr, ouais. Li la pèr, zavoka i tonm si son loto. Zavoka i tonm si son loto. Pétèt. Ok, sinon, oubien in soulard. In soulard i tonm si son loto. Ou dot moun, lo frin i larg. Oui, voilà. Lo frin, la pié lo frin. Ben, ok. Sa la vit dedan, dernièr foi, donk. Sa na pa dedan. Sa na pa dedan. Eh ben, la, la, ou pran lo frin, la, sé atèr, hein. Ouais. Li la fé lo frin trapé, la parti ansanm. Ah, mintnan, ou sékiriz out moto, out loto. Eh, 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 lo fri lé bien sho, la. Hein ? Lo fri lé bien sho. Ah, lo fri lé sho. Ah, mé regard, sé tout in roz, la, hein ? Ah ouais. Sa kosa ou fé ? Hein ? Papa, boush plin. Lé roz, hein ? La, dèk la fine bien rouzi ali konmsa la, la ou mèt zoignon dedan. Hein ? Eh ben, lo sekré, sé dan la fritir, hein. Hein, Toto, i fo li frit bien, hein. Toto, lé kour, la, Toto, lo four, lo moulin, la, hein. Sa lé bien pimanté. É sa, kosa i mank la, la ? Eh, mé sa, sé piman solman, sa. Ouais. Sa, rien piman. Ouais. Eh, mé sé in rougay la mori, li la fé la bien, rougay piman. Té, bé, la, vréman, la, na pa in rougay. Ah, la, na pa in rougay. Ah oui. Té, Toto, ah, ou danzéré, ou. Toto, i fo pa mèt piman otan konmsa. Gard la, apré, li kouv lo piman avèk safran. Hein ? Konmsa, i voi pa lo piman. Konmsa, i voi pa lo piman. Ben. Hein ? Ah, danzéré, ouais. Eh, Charline, kosa sa va ? Charline, vien, vien, on va dire, on a fait. Lo shèf, lo shèf lé pa la. Ah, lo shèf lé pa la, ou va. Hein, atann, sa va in ti kou. Apré, ou mélanz tout sa. Donk, la, dan la, néna zoignon é lay, fo mèt pa lay. Non, mi mèt pa lay. Dan rougay, mi mèt pa. Ou mèt pa lay dan rougay. Non. Hein ? Poiv osi, pa mèt. De sèl, pa mèt osi, parske la mori lé salé. Oui. Hein ? Ben, hein. Eh, néna in moun la, i di konmsa, poukoi la mori lé salé ? Li di parske li abit dan la mèr. Li abit dan la mèr. Sé vré. Parèy zourit, parèy zourit. Parèy zourit ? Ben, défoi, kan ou fé kui zourit la, mèt pa de sèl tout suit. Hein. Atann dernié moman, ou oi si lé pa salé avan. Ah bon ? Tomat apré, hein ? Sa, sé lo sekré d'in bon rougay la mori. Ah oui. Hein ? Lo sekré de Toto. Lo sekré. Toto néna in sekré, li. Toultan néna in sekré, li. Ouais. Toto. La bès lo fé, hein ? Toto, lo fé, ou kas tout sekré, ou. Sekré ? Lo fé, ou kas tout sekré, ou. Ah bon ? Bien, mi koné pa mon sekré. Ah, ou na labitid fé. Kosa i lé ? Ou pé kontinié, alé. Kosa i lé ? Kosa i lé, zot dé la ? Toto. Non, ben, li néna in sekré, lé kashèt par la, li di pa moin sa. Moin, si i ariv amoin in afèr, mi koné sekré ousa i lé. De tout fason, mi kont bonpé si ou. Ah, ben, lé bon, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Ou koné déza ousa i lé lo sekré. Ou té vé, non, défoi ? Hein ? Ou vé pa ? Non, mi vé pa, moin. Solman apré, ou mèm, hein, lé oblizé doné. Lé oblizé doné, oui. Non, mé sa, sé vré. Na oir si li donn. Eh, lès sa pou marmay, sé moin. Alé, hein ? La gingn pilèr ? Ou la gingn pilèr, la ? Pil, pil, pilon. Pil, pil, pil dan pilon. É pil, pil kalou, alor ? Non, non, kalou, pil si pilon. Ah bon ? Bin, ah, Kalou i pil. Eh, mèt lo sèl tout suit dedan. Mèt ladan, mèt ladan, mèt ladan. Pa bonpé. Non. Ah, ou sa, Aline, ou koné Patrick lé in pé timid. La, ou amenn dé madam koté ou, demann ali, mèt dé sèl tout dedan. Tout dedan ? Alé, bon, bon, bon. Bon, voici, il est encore amoureux ou pas ? É la, tout sa, sa la pilé, la. Sa, sé koi ? Sa, sé le tin ? Le tin. Le tin ? Bin, i prépar le tin avèk lay, zinzanm pou prépar roti. Ah, oui, sé normal, voilà. Hein ? Oui, apré, fé mezir, i azout tout sa. É la, parti a rod dé moun pou pil pou ou, hein ? Na moulin, na moulin, na moulin. Na moulin, moulin a min, hein ? Voilà. Eh, Toto, laba, na moulin, li gard sa. Oui, Toto, Toto, ou zoué volèr, ou la ? Oui, Toto, li fini parésé. Toto, ou zoué volèr, ou la ? Hein ? Toto, li fini parésé. Fini parésé, li itiliz pi lo pilon, lo kalou. Ah oui. Mé voilà, sé la. Ou pé mèt sa avèk. Ah, i falé moud laba avèk osi. Non, Patrick. Ah, i fo moud in ti pé avan, apré mèt in pilon, la. Alé, mèt. Non. Lé bon, la. Lé bon, tro gro, nou kraz ansanm. Lé bon ? Nou kraz in ti pé, ki konmsa mèm. Alé, anvoy. I fo kraz lo tin. Bin oui. Ah, té moud avèk. Oui, Jean-Claude. Ou lavé in ti big up a fèr ? Bin, mi profit lokazion, moin la, koté ou la, zordi, bann travayèr la stasion Vito, Kartié Fransé la. Lontan té Titoine, té Vanessa. Ah, hein ? Lé touzour Titoine oubien la shanzé ? Ah, mi koné pi. Ouais, bon, nou rod pa lo propriétèr, sé lo bann marmay i travay la. Banna lé abiyé an vèr. Hein ? Bin, konm bann plonzèr soumarine la, zot. Hein. Toultan zot la teni vèr Vito, la di amoin, fé big up pou zot, konm i pas Kanal Austral. Ouais. La, yèr mi di ali, bin, mont ou mèm, vien manzé, an mèm tan ou fé big up. Hein. La di, eh, di, mi vien pa, moin la ont. Bin, big up, big up pou stasion Vito, Kartié Fransé. Lé bon, alor, ok. Ansien Tévané. La lèr bon, hein ? Lé bon, la, fini ? Parske on aroz in ti pé lé zarom isi, sé in ti pé zoignon vèr avèk gro piman. Apré, li va alé. Sa. Bonjour, je m'appelle Christelle et là, j'ai 3 ans. Là. Ah, d'accord, alors. Et quand maman l'a dit, maman l'a dit comme ça, faut prendre ça comme maman l'a pris là. Sé ma manzé la. D'accord, la. Voilà, hein ? Voilà. Tu veux un, papi ? Non, je veux pas. Merci. Au revoir. Au revoir. Toto ? Toto prépar sa, la. Prépar le grin Soleil Réunion, é alor ? Marké Soleil Réunion. Ah, d'accord. Réunion soleillé. Eh, d'accord. Donk sa fé in ti pé le grin Soleil Réunion, la. Ti pé le zariko rouz, alor. Hein ? Sé pa bien. É sa, ou mèt andan la, ou ? Ti pé lay, ti pé lay, ti pé poiv, le tin. Ah, sé le tin k'ou kraz konmsa, alor ? Hein, hein. Le tin, mi mèt in ti bransh. Ah, ti bransh, ti bransh. Toto, fé in ti piblisité pou zariko la, koman ou di ? Koman ou di ? Alé, koz, koz. Ou fini fé. Ah, ou fini fé. Zariko rouz, mon frèr, sé pa zariko zone. Konm mèt sa dan marmit, li kui parèy. Donk, sé Soleil Réunion. Alé, alé gouté. Non. Mé té limit, hein. Ah, atann, atann, atann. Eh ben, lé zoli, out, Bah oui. Out rougay la mori, hein. Rosanm amoin. Rosanm aou. La di rosanm ali. Ok, mi di aou. In gro malbar konmsa, lé zone, li va bien, hein ? Ben, li va bien, le zone avèk li, hein ? Ah oui. Bon, mèt dolo dedan. Ouais. Mèt in pé dolo pou ral lépis la dedan. Dolo. Non ? Alé, mé sa sé lé grin Toto, bien lé vot sa. Toto sa. Ouais. Ok. Ah, sé bon. Toto, i trèn pa avèk ou, hein. Voilà. É la, pou fé pilon la, la mèt dolo dan pilon, non, la mèt dolo dan lo kaloum, non ? Zèt pa rien dan lo pilon. Zèt pa rien. Lé zépis la, i fo nou la mèt avèk. Amoin, mi tourn pou Toto, moin. Ah, tourn pou Toto, la, alor. Ouais. Bon. Toto lé bon kamarad, dayèr, koudmin. Lé bon, alor. É, pork la, i avans mèm. Oui. É, sa, sé tout lo moun i pans ke fo pa i alé, in. Oui. Dopi talèr, ou pa vni, in. In ? Bin, i fo alé. Sa fo alé. Ah, la munision osi, in. Ah, la munision. Mé la, kosa ou la fé avèk lo grin, la, la ? Ma di, ma di koman ? Néna kosa ki konté. Na koi ? Koi la fé ? Koman ? Bien, kamarad, mé néna kosa ki konté. Ki konté ? Li kroi pa moin. In. Mi amenn ali la kaz. Mi kri ali, mi di, vien oir mon koson si koné pa konté. Mi di, mon koson, dé foi kat, li di amoin nèf. É, sé pa ont amoin, dé foi kat, nèf. Ma trap in koson, ké dé foi kat, wèk, ah, mi di, ou koné la. Ou la vi ? Ou koné lé blag de Toto ? Ah, sa sé la blag de Toto, sa. Bin, blag de Toto, in. É, la mèt zépis dési, la, sa. In ? Lay, lo tin. Lay é lo tin solman ? Bin. É sa mèm, in ? Lay é lo tin dési. La, ou la rajout in ti pé dolo dedan, la, in ? Oui, bin. Ou la rajout dolo ? Oui. In. É la, ou sa lès ali kui, sé, in ? Bin. Ma pa vi ou mèt de sèl, ou la mèt de sèl apré ? De sèl, ma fé mèt dé foi. Dé foi ? Oui. Ah bon, bin, la pa di amoin. Oté, bin, zot i asiz la konmsa la, la pa di amoin, la mèt de sèl. Ah non, nou yèm kan nou la fini, nou asiz. É voilà. Nou èspèr kui. Bin, i mank pa in afèr la. I mank pa in afèr la. Ah non, nou mank pa nou rien, nou, lé bon, nou. In, nou la Toumane. In, Toumane i ariv la, parti trap glason. Parti trap glason. Parti fé. Non, pou gingn fé lo bégné. Pou gingn fé bégné glason. Ah, oui. Koman i fé bégné glason, non ? Bégné glason, fo, la, i fo lé fré, i fo lé sho an mèm tan. Donk, lo produi nou sa mèt dedan, li va rès sho, li, sé parske li lé anrobé. Mé lo glason va rès touzour froi. Ah bon ? Donk, lo bégné, apèn i mèt, i tir, i manz. Ah, dakor, alor. In bégné glason. Voilà. Ouais, ouais. Ou fé kroir anou, sa fé konmsa. Bin, non, mé la pa késtion fé kroir, mé nou pé fèr. Pasé, mé kan mèm, in. Nou lé kapab fèr. Nou lé an débi d'ané, mé kan mèm, in. Sa lé pa doné ninport ki fé sa. Si Kanal Austral mèm, ou gingn fé sa. Ou fine trouv lo bout lé zistoir de Toto. In, le sekré de Toto, le sekré de Toto, lé zistoir de Toto. Koman ou manz in bégné glason ? In bégné glason. Ouais, koman ou manz sa ? Sho. Sho. Apré, nou tir dan luil. In bégné glason. Bin, li rès glasé mèm, li. Mé sé lo tour lé sho. Sa mi fé lo sho, lo froi. Kan ou fé, lo robiné, koman ou rouv lo, ou na lo sho, lo froi avèk. Alor, dan lo robiné dolo. Ou mélanz. Bin, sé pa sa, pa lo mélanzé, in. Ah bon ? Dakor. Erèzman, i égzis lé sekré de Toto. Oui, mé parske sinon, sa, mé, dan luil, in ? Ou na in marmit dan in robiné mélanzé dsi. Ah, zot la, la. Alor, Toumane, arivé la ? Ah, lo ti tan, nou la arivé, in ? Nou ariv o milié de lémision. Ah, bin, la, di amoin, o milié. Non, non, ou koné, banna konmsa fine kozé si ou la, la. Ouais. La di konmsa, la, mintnan, la, in, fo fé la marmay la dousman, in, brus pa li tro. Parske lo mardi soir, la, in, fine ariv konm in sérémoni, sa. Ah bon ? Bin, kan ariv mardi soir, la, ti marmay la, la, i lèv la min anlèr. Ah, di, papa, nou sa pa pas a la bou, don. Donk, ou la amenn la lézine, la, alor ? Oui, la, in ti pé lézine pou fé kui. In ti pé lézine pou fé kui. Ouais. Alor, ou koné listoir de la lézine, non ? Non. Mé sa, sé in poison, i pèsh pa tro La Rényon koté sa, in ? Ah, bin, sé sa, poison, koman ? De lo glasé. Lo glasé, sa, non ? Ouais, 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 ouais. Bon, sa, ti boi pi lalkol, la. Ouais, i boi dolo glasé. Dolo glasé. Ouais, ouais, ouais. Ah bon, néna bokou i boi pi lalkol ? Ah, bin oui, néna bokou. Ah, lé bon, bon, alor. Ah, bin, apré, néna Nigri laba, laba. Alor, koman sa fé sa, alor, se soir ? Ah, la, pou moin, sa lès mon chef kuizinié fé, moin. Ah, Toto ? Ah, ouais, ouais, vo mié la komansé, vo mié li fini. Ah, parske moin, nou la gouté. Apré, si, apré, nou va dir son vérité, ouais. Lé bon. Hein ? Pa plis. É ou néna in ti préférans pou in soté, in kari ? Ah, moin, lézine la, mi préfèr li, bin, mi arkomans avèk sa. Mi préfèr lézine la, in ti sos masalé klèr, moin. In ti sos masalé klèr. Ah ouais, mé la, sé sir. Ou ariv avèk masalé klèr, mé sé moin la invant sa. Sé ou la invant masalé klèr ? Sé moin la di sa. Apré, toultan, li té fé kari son masalé, toultan, lé noir, lé, li di, té arèt in pé. Ouais. Kari la pi la koulèr. Ouais, ouais. Ah ouais, mé la, in ti masalé klèr, lé méyèr. Bin, la, se soir, sé moin i fé pa masalé klèr, in. Ouais, fo pa. Li va fé in ti sos kréol normal. In ti sos kréol, alor. Voilà. San piman. San piman. San piman. Voilà. Bon, alor, nou na Patrick laba, li kontinié avèk son roti. Mé Patrick, sé out roti, aswar i pran plis de tan la, alor, in ? Parske sa fé omoin 1 èr d'tan li lé o fé, in. Ah oui, fo lès bien kui, sinon. Lé kui, alor ? Ouais, fo lès bien kui. Lès bien rédui, in ? Bien rédui, in ? Oh la la. Toto, koman sa i kui son lézine la ? Parske sé son lézine, in ? Ah bon, lézine de Atoumane. Ouais. Oh, lézine i ariv la. Konzèl in ti pé la. Parske sa, sé lé jou de lézine oubien sé la viann mèm ou néna dé jou ? Lézine, la shèr. La shèr, alor, in, sé pa dé jou, in. Parèy, lé jou lé bien osi. Ah, lé filandré ? Ouais, bien. Lé filandré, in. Mèm pa, mi préfèr la shèr, oubien moin mi préfèr filé. Filé. É filé, mi préfèr plis, koman ? A la vapèr avèk son ti sos shinoiz, avèk siav, ti lay, zinzanm. Ah, le restoran, ah, bin, mi manz touzour a Ping, Beau Rivage. Beau Rivage. Bon, bin, touzour, ah, ouais. Lontan té manz sa. Avèk Raymond Bocage. Ah, Bocage. Bocage, avèk mésyé Hatim. Ouais. Newskal. Ouais, ouais, ouais. Ah. É sé out restoran préféré mintnan la ? Ou kal in ti pé plis sa, ou va sé lé bon. Bin, mé pou linstan, sé Bassin Labou. Apré Jean-Pierre, Bassin Labou, sé in restoran parske ouais, apré, apré, laba. Apré, sé Jean-Pierre osi. Jean-Pierre osi. Ah, sé Jean-Pierre osi, moin bien. É sé Toto osi, moin, pa mové, in. Mé Toto, la gingn lot manèv, non ? In ? Ou gingn, Malo, kosa la ariv aou, donk, la pas an kuizine, sé la pi zoignon, donk. Ah, la pi zoignon pou plisé, donk ou ni plis tomat. Mé bien, moin, avèk mon ami Toto. Ouais. Mé bon, mé la, sé zot la maroni in instan, la. É sa, pou tir la, i fo shak instan, shakouy ali in ti pé, karès ali in ti pé. Oui, bin. Tout le lon de la kuison, la fé ke sa, in. Oui, bin. Ah bon, parske si ou larg ali in ti kou konmsa, la, in, lé pa bon, in. Non, pa késtion lé pa bon. Ouais. Talèr li pran lo fon. Ah, talèr li pran lo fon. Ouais. Toto, sa avans lé zépis pou la lézine, alor ? Oui. Ouais. Li fé sa si fé d'boi konmsa, apré, lo ti gou méyèr. Ti gou méyèr. Ouais. In ti gou fimé. Donn ankor lo tan. Ah ouais, ou fine dékoup la lézine, alor, oui. Mont in ti kou, la. In ? É la, ou la... La, ou pé parlé, non ? Ah bon, é talèr, Malo té la, di konmsa ke sé pa in kari maniok sa fé la. On diré, in ? Maniok. Bin, nou fé kroi banna sé lézine, mé an fèt, sé maniok. Ti kari kréol, alor, in ? Oui. Mé bon, alor, nou voi tout zépis la fine pré la, in ? Oui. Tomat, la, oui. Néna, eh, bin, la, zinzanm la, ou koup ali par ti morso, alor ? Oui, apré, ma fine moud laba. Ah, fine moud osi, lot koté laba, alor. Bin. Ok, bin la, mi lès aou atann in ti kou lo fé, i fini avèk lo roti. É ansuit, apré, bin, nou atak tout suit lo ti kari lézine. Oui, oui. Sé bon ? Oui. Ok, alor, alé. Comme tu rêvais, et la vie facile, et la vie facile que tu voulais. Ton cœur en exil, ton cœur en exil n'est plus un jouet, n'est plus un jouet. Te voilà tranquille, te voilà tranquille dans ses filets. Madonna, sa garson, li mèspri. Madonna, sa garson, li mèspri. Sé la fé péi ke tu cherchais. Eh, moin té fé la mizik laba lot koté, mé Toto la fé son kari dèrièr li. Mi di Toto, mi di, bin, mi kri Jean-Claude, di amoin, Jean-Claude va ni, va gardé kari kan sra fini. Ouais, épi in kari kréol, in, tout le moun i koné fé in kari kréol poison. Oui, oui, oui. Donk la, la fé égzaktoman konm in vré kari kréol, k'ou fé in kari poison, in. Poison. Mé solman, li la ésplik amoin la, lo lézine, li ariv, va dir, oh, lo lézine lé bokou pli tann lo poison rouz. Donk i kui pli vit, pli rapidman. Voilà, la sos, i fo lé bien kui, mèm kan i larg lo poison. Ah, i ariv. Milana, vien. Toto, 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 in ? La di konmsa, ou va fé sa an mizik dèrièr. Mé non, té okipé. Té okipé, ouais, sé pa grav. Mé apré, tout le moun i koné fé in kari poison. Bin oui. Hein ? Mé la ti partikilarité la, Calix la di amoin la, sé ke le brinzèl lé trè, trè, trè fin. Trè fin, donk i pran pa bonpé de tan pou kuiziné, voilà, pou kuir. Voilà. Hein ? Konbien de tan apépré, la ? An 10 minit, ou la fé le kari. Oui. Hein ? 10 minit. Oui. Moin de 10 minit mèm, hein ? Sé touzour konm... In pé plis ? Bin, sé parèy, le mèm prinsip. Hein, bin, ouais. Solman, bon, la, nou la fé kui konmsa, mé na dot manièr osi de fé kui. Ah bon ? Oui. Ah, ouais. Bin, na dot manièr, parske na moun i pé fé rovnir. Ouais. Mé pou fé rovnir, fo in fé for. Ah, dakor. Pou sézi ali. Ouais, ouais. Parske sinon, li kui tout de suit, ouais. Ouais, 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 ouais. Mé lé bon osi, ou rouzi bien, ouais. Ouais. Mé tandi ke la, lé bon. Ouais. É lé zépis, sa bien rant dan la shèr é tou ? Mé pa, fo gouté. Nou la gouté. Bin, lé bon, la. Nou la gouté in instan. Nou la gouté talèr. Lé bon, alor, Toto. Alé. Lé bon, bin, ou ariv a la fin, ou ? Ah, non, lontan moin la, té. Non, ou ariv a la fin de la kuizine, la, lontan ou té la, mé ou té sou le kiosk laba, avèk banna laba, antrin de zoué la gitar. Oui, oui, mé avan, apré, moin ni koup tomat pou Toto. Koup tomat, hein. Ouais. Donk, le kari poison, in ti pé d'huil osi dedan, alor. Oui. Ouais, dakor, alor. Poison, sa i manz, la, hein. Oui, oui. Poison, i manz pa. Oui. Hein, mé ou gard la mori, i manz. Oui. Ouais, lé bon, alor, OK. Bin, nou sa gard. Sinon, avèk le grin de ri osi, sé bon, hein. Sé pa grav. Ou pa karèm, ou la ? Mé non, malgré pa karèm, mé ou pé pa manz la viann tou lé zour osi. Bin oui. Non, mé koman, mi pa manz la viann. Ou pa, ou pa ? Li voi, li voi, li koné pa kosa ou fé konmsa, hein ? Hein, kèl spor ou fé, hein ? Sé spor, sé spor, sé spor. Fo pa dir tout. Bin, fo pa dir tout. Bin. Bon, alor, OK. Alé, sé bon, la, bin, lé la, alor, rougay, la mori lé la, le grin lé la, le kari légine lé la, le ri, OK, erèzman, banna lé la, hein. Oui, na dé, hein, bin, na madam ésprè. Erèzman ou té la pou mèt le ri, hein. La sanz le non, la. Oui, koman i apèl le non ? Kokori. Non, kokori ou le bon ri. Le bon ri. Ah, le bon ri, oui, parske madam le bon. Madam le bon, le bon ri. Mé ou vien dir amoin, de ri la i kol, donk lé pa le bon ri. Sé kokori. Il faut, vaut mieux cocori ce soir, hein, quand le meilleur, le riz sera meilleur, Charline, koman i apèl ? Bon, la gingn kol papié journal dan la kaz. Voilà, exactement. Bien sûr, on l'a connu dans la maison de mon grand-père, Guillaume l'avait. Lavé papié journal ? Lavé papié catalogue. Catalogue, ouais, ouais, tout ça. É té kol sa avèk de ri. Avèk de ri. Ouais, té fé bouyi de ri. La kaz an boi. Té fé bouyi de ri. Épi kan le ri té ansanm, é korné osi, kan nou alé la boutik shinoi. Ouais. Nou prené de pistash avèk korné, tout sa. Épi té kol le korné avèk la kol de ri. Voilà. Exactement. Moin la koni sa. Ah, fini sa. Fini, fini, fini la. Non, ou va isi, kan fini, sa ti pas la relèv. Roti laba. É pa fé la kol de ri, sa, non ? Lès sa la, oh. Hein. Non, non, dé marmit de ri. Atann, dé marmit de ri. Mi di, bin, komans par inn, apré, li di amoin, dé kuiyèr. Mi di, non, apré, ni inn, apré lot. Si, mé azot la, la. Non, mé sa, shèf shantié, sa. Shèf shantié. Hein, dakor. Ah, nou zouvrié, nou. I mank pa in afèr si la tab la, la ? Hein ? I mank le roti. I mank pa in afèr, Patrick, i mank pa in afèr si la tab la, la ? Ah, roti, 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 roti. Le roti lé ankor o fé ? Ah, shof ali in ti pé. Sa kui in ti pé, sa shof ali in ti pé. OK, mé lé zoli, le roti, la. Hein ? La koulèr. La koulèr lé zoli, hein ? Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Mé i fo dir k'ou la pran le tan osi pou li, ou la vèy ali, hein ? Ah oui, bien vèy ali. Vèy konm dé lésu d'fé. Bin, vèy ali konm dé lésu d'fé, sa i bril. Ouais, ouais, ouais. Sa, la kuizine konmsa, la, i fo èt pasian dovan, hein. Ah oui. Sa zoué kanèt konm, bin, konm moin, sa fé la mizik laba lot koté, hein. Fo pa sa zoué kart. Fo pa zoué kart osi, i fo alé dovan, hein. Bin, ou lé dovan. Mé bon, alor, alor, Malo, fé in foto ? Bin, domin, va alé si Facebook. Mèt si Facebook. Eh, i paré k'ou yèm Facebook, koméla. Bin, koué ? Ou li di. Mé moin lé tousèl, astèr, donk, la di, ou yèm Facebook. Voilà. Voilà, hein. Mintnan, ou fine konèt lé rézo sosio. Voilà, voilà, voilà. Lé zamé tro tar, konm i di. Hein ? Lé zamé tro tar, hein ? La fami la grandi. La fami la grandi. Lé bon. Lé zami, lé zami. Lé zami, lé zami, ah, ou, la fami. Bin voilà, mintnan nou lé konplé la. La, nou na tout sak i fo, hein. Konplé daoul. Konplé daoul. Bin, in bon ti kuizine la, soir la, hein. Ah, oui. Hein, avèk in bon roti, koman i apèl sa ankor? Kot alonzé. Kot alonzé, kot alonzé. Ou té koné kot alonzé, ou? Oui, mé sa koshon bien por sa. Por. Kot alonzé, oui, oui. Hein? Koshon i soign dan le park. Ah bon? É por i soign dan le porshri. Porshri. Alors, André, comment ça va ? C'est super chouette, l'accueil, t'imagines même pas, t'imagines même pas. Là, tu as fait une émission de cuisine. Ouais, ouais. Hein, tu as fait de la musique tout à l'heure. Et du coup, on va goûter, ouais, on va goûter maintenant, ouais, on va goûter, ouais. Ouais. Et voilà. Tu sais pas qu'est-ce qu'on mange aujourd'hui ? Bah non, je sais pas, c'est ça la surprise. Ah ouais, c'est une surprise. Je sais pas si je vais me cacher les yeux et, Alors, le mardi, tu sais comment ça s'appelle ici ? Ça s'appelle le mardi joli. Le mardi joli. Ah, c'est un joli mardi, quoi. Bah, donc, du coup, tous les mardis, c'est comme ça, ça fait des années que ça dure. Eh ben, tip top. Voilà, donc, ben, je vais demander aux filles peut-être ce qu'elles aiment manger. Vous avez des plats que vous aimez bien, vous ? Non, pas particulièrement, je mange un peu tout. Vous mangez tout ? Moi, on peut dire que mes plats préférés, c'est rôti et rougail saucisse. Ouah, tu vas être gâtée parce qu'il y a le rôti. Rougail saucisse, il y avait hier, hein, pas aujourd'hui, hein, et toi ? Bon, moi, je mange de tout, sans exception. Et toi ? Moi, comme a dit Kayla, j'adore le rougail saucisse aussi. Mais c'est quoi ce rougail saucisse qui est à la mode, là ? Eh, tu sais, eh, tu veux faire un truc, eh, tu prends ta chanteuse, parce que vous, vous êtes chanteuse, hein, tout le monde, hein. Les Belles, ça s'appelle le groupe, hein. Oui, oui. Voilà, hein. Et ben, vous venez de sortir un nouveau single. Un single, oui. Et ben, pour que le single fait fureur sur Internet, au lieu d'écrire le titre de la chanson qui s'appelle Lé Kayla u lidé. Ben, écris rougail saucisse. Voilà, et tu sais que le mot clé rougail saucisse, c'est le mot clé le plus regardé sur Internet, sur les réseaux de l'île de la Réunion. On y pensera pour le prochain titre, on écrira rougail saucisse. Voilà, voilà. Tu t'es trompé. Tu fais comme si t'as trompé. T'as fait une erreur. Oups, tu écris rougail saucisse. Lequel, entre parenthèses, rougail saucisse. Non, entre parenthèses. L'erreur est pardonnable. C'est comme si t'as fait une erreur, et donc tu peux écrire rougail saucisse, et ensuite, ta chanson va être vue par des milliers de personnes. Parce que tout le monde, quand ils tapent rougail saucisse sur Internet, eh ben, ils vont tous dessus. D'accord. Nous, les rougails saucisses qu'on a fait ici, c'est les rougails saucisses qui ont été les plus vus sur YouTube, par exemple. C'est impressionnant, hein ? Ah oui. Bon, c'est à cause de vous, les filles, parce que vous aimez les rougails de saucisse. Bon, on va manger, là, hein ? Alors, je vais te dire qu'est-ce qu'on va manger. Rôti de porc. Génial. Super. Rougail la morue. J'aime aussi. Kari de lézine. Moi, je mange tout, donc, Kari de poisson. Ah, moi, tout, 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 tout. De tout, de tout, de tout. Les haricots rouges Soleil Réunion. Parfait. D'accord. Un petit peu de légumes. Donc, vous avez tout là, alors, d'accord. Ah, oui. En tout cas, bon appétit. Merci. Le groupe s'appelle ? Les Belles. C'est le trio. Moi, je fais pas partie du trio. Le trio des Belles. Toi, t'es le pianiste, là. Voilà. Hein, d'accord. Les Belles ? Oui. D'accord. Les Belles aussi. Oui. Ok, alors. Ben, tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. I see the sadness in your eyes. I like to take it back. I like to take it back. I see the troubles in our lives. I like to take them back. I like to take them back. But it was you and me and the way we were. The past is just the past, so let's move on. Take my hand, walk away with me again. I'll bring you where the sun can shine after the rain. So let's lift our heads, my love, my love, we can be proud of all the storms we weather on our own. Together, let's lift our heads, we can be proud. 'Cause the storms, no doubt, Swear we're the more than yours. Together let's live for it, we can be proud. 'Cause the stars, no doubt, will come again. Alors, c'est quelqu'un de Saint-Paul. Il voudra faire un petit coucou pour lui. Il s'appelle Jean Sylvain. Il est élève de prêtre sur Saint-Paul. Élève comment ? Élève de prêtre. Ouais, prêtre tamoul. Prêtre tamoul. Prêtre tamoul, sur Saint-Paul, alors. Voilà. Ouais, Sylvain. Jean Sylvain. Jean Sylvain, ouais, ouais. Bon, fais un petit coucou. Mais bon. Voilà. Allez. Ok, donc, ben, bon, on va s'adapter. Ah, ben oui. Hein ? Et comment ? Parce que on a le trio des filles qui viennent chanter là-bas. Les belles, les belles, les belles. Les belles, hein ? Allez, bon appétit, les belles, hein ? Il y a Chloé qui passe avec sa bouteille d'eau. D'eau. Hein, tu es à l'eau ce soir, alors ? Bah, toujours. Toujours, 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 toujours. Alors, tu as mixé ce soir en musique, hein ? Oui. Hein, c'était bien ? Oui, très bien. Le trio des belles, là ? Ouais, ça change, mais c'est très agréable. C'est très agréable. Oui. C'est notre musique ? Oui. Ah ouais, ça te change un petit peu du séga, du maloya ? C'est pas que j'aime pas, mais ça change, ouais. Ça change, ouais. Hein ? D'accord, alors, ok. Bon, ben, très prochainement, l'émission sur Kanal Austral. Oui. D'accord ? Oui. Lé bon, là ? Lé bon. Ok. Allez. On se retrouve tout à l'heure. Ou sa manzé, la, hein ? Oui. La, ou manz tout osi, hein ? Oui, porc, poulet, poisson, tout, tout. La mori, di pa non. Ok. Non, c'est faux, c'est faux. Ah, ou fine di oui. Ah, ou fine di oui. Fine di oui. Non, mais goûte, goûte, voilà. Voilà, goûte, oui, ouais, ouais. Il faut pas mourir couillon. Bien sûr, on a raison. Bon appétit. On a raison. Merci. Bon appétit. Merci. Merci. Et ça rentre ici. Oui. Regarde, il mange cuillère. Mange pas de piment. Mange pas de piment. Trois fois. Alors, monsieur Dany, Dany M. Dany M. Alors, ben, le pla lé bien sharzé. Oui, nou sa manz in ti pé. Dany aime manger. Dany aime manger. Ouais, sinon, bon appétit. Ouais, merci, ouais. Bon appétit. Merci. Bon appétit aussi, hein. Manzé zoli. Konmsa. Ah, lé bon, la. Ah, si. Ou la manzé avan de vnir ou pa ? Non, pas du tout. Ou la manzé avan de vnir ? Non, c'est bon. Ankor, ou pé manzé troi foi ? On a dit 3 jours pour commencer. 3 jours pour commencer ? On mange trois fois. On mange trois fois ? Oui. Bon, ok. Ouais, sé bon, la. Ah, la, nou sa gout, nou sa aprésié, hein, ben, aprésié lé zim la, sirtou. Ouais. Alor, lontan pou komans sa. Ouais. Lé zim la, lé tèlman frazil ke mèm kan ou trap kuiyèr ou mèt dedan, konmsa, li risk de krazé, hein. Ah, fé atansion, fé atansion. Bon, la, sa i lé antié. Voilà, hein. É Francis, Toto la fé sa avèk in ti sos trè lézèr, hein. Oui, la di, koman Francis, Francis, ben, li vé in tèrm konm la, sos klèr. Hein, sa va, Toto, moin, Francis la di konmsa, li vé in sos klèr. Sa, sé son manièr de manzé. Son manièr de manzé, li vé in sos klèr. Voilà, li èm sa, li. Li èm sa, alor, lé sos klèr, hein. Ouais. Ouais, ouais, ouais. É ou, kosa i fé, ou, hein, masalé klèr, ou, kosa i fé osi ? Masalé klèr, fo demann Marie-Claire. Demann Marie-Claire, alor. Marie-Claire i koné. Ok. Henri, ça va ? Bah, moi, je vais venir tous les mardis, en fait. Tu vas venir tous les mardis. On est bien, là. Christelle, ou koné koman nou la di le mardi, i apèl le mardi zoli. Bah oui. Avèk in Z, zoli. Tous les jours est zoli ici. Tous les jours est zoli ici ? Oui. D'accord, alors. Eh ben, rien que ça, on mange ? C'est pas pour moi, ça. Ah, c'est pour Christelle, ça ? Bah oui. Ah, d'accord, alors, lé normal, nou noré pa pansé ke sété pou ou. Non. Hein, lé pa posib. Non, non, non. Ma femme. La femme ? Hein, ou manz pa pork, out fiy i manz pork ? Bah oui, pas grave, ça. Ah, pas grave, alors. Bah non, il fait pas régime. Je peux venir avec ma femme et mes filles ? Bien sûr. Ouais, c'est possible ? Oui. Ah, ok, bah, alors, voilà. Ouais. De toute façon, j'ai trois filles, hein. C'est pas grave. Ici, François, quand il y en a pour un, il y en a pour 10. Voilà, exactement. Ok. Pourquoi ? Attention au piment, hein. Ah, ben, je vais pas prendre la morue, certainement pas, hein. La morue, il paraît que la piment dedans, hein. Mi koné. Mi koné. Mi koné. Eh, lé zim, non, moin, la di mèt pa piman. Pa mèt ditou piman dan lé zim ? Non, non, pa de piman. D'accord, alors. Bon. Heureusement, néna moun isi i pans in pé lézot, hein. Faut dire. É ma fé ésprè, ma pa fé rougay. Parske ou devé pa fé rougay mang zordi ? Non, non, ben, sé rougay mang, domin, domin. Non, non, ben, di konmsa, domin, domin. Kan li vien isi fé rougay mang. Hein, an tou ka, vo mié arèt in pé. Et les devoirs, oh Seigneur. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.